Hello, my wonderful people. Thanks for joining again. Blessing CEO, town person, don come outside. Come blast Blessing CEO again, my people. Hey, hey, hey. No be only Blessing CEO e blast this time o. All those amebo Edo people wey e dey support Blessing CEO, wey e dey send message to Blessing CEO about Izzy Ogbede, how market. Hey, hey, hey. This Blessing CEO town person now come give am woto woto to all those people, say, ah, wetin una dey do? Say e no good at all, at all. Because una get misunderstanding with Blessing CEO, una come carry una sef come turn to Ogwomadia, go dey send Blessing CEO message, you understand, to Blessing CEO to take fight Iziegbe. Now, Blessing CEO now come curse im own mama now, curse all the Igbo mothers. E come curse all the Igbo mothers now, my people. How e come do some Edo people wey dey send Blessing CEO message now? How e come do them? Make una come see how this Igbo woman take finish all those people, all those Alaroro people, all those amebo people. E say the curse wey Blessing CEO curse, e say e na una, e carry una mama join una, no be other people. E say una by dey comot una sef, make dem feel say maybe una no join. E say no, e say una mama join am o, una granny, granny, granny join am o, my people. This woman finish those Alaroro people wey dey send Blessing CEO message, wey e dey give am strength to take fight Izzy Ogbede. You understand? This woman say how market. E say how market to them. You understand? E say what is bad is bad. Why will you go and be using another person to fight your fight? Why una no fight una own fight with Iziegbe? Why una come dey use Blessing CEO? And now na Blessing CEO now don do the worst thing now. Una come dey use shame comot. E say make una no use shame comot o. E say make una carry, make una no use shame comot at all. You understand? E say because the Igbo people wey e curse, e come tag una mama join am. E say na so e be. E say make una no tag una sef comot, because una dey talk say e no concern, because na una na dey make friend with Blessing CEO. Una no come know how una wan come take do the matter. Say, ah, wetin this girl talk, e no good o. How can he talk to a whole great nation? You understand? E say so shame no let una come outside. Abeg, make una come watch this video by una sef. Una wey carry una sef go turn to house girl, give Blessing CEO messenger who call. Make una come listen to the video. My people, make I share with this video for una. Abeg, make una still help me share am to those people wey dey send, wey be who call to Blessing CEO. Make una come see am o, because ọzọ wey ihu ya, ụkọ ọzọ agbe, ụkọ ọzọ wey ihu ya agbe, ama gbe yen. Eke na gbe ihu, ana gbe, you understand? Eke na gbe ihu, ana me gba o. So they say no be them, but for inside house, they dey call Blessing CEO. For outside, they no wan call Blessing CEO. How market? My people, wani hear the Wagyu Agbani man. Wagyu Agbani man, we be one. We be one, no matter the enmity wey you and person get. You ma Agbani man, why will you go and join a foreigners to come and be fighting at the end of the story now? See wetin come happen. You understand? Ete Blessing aloe for you. Blessing, no peace for the wicked. You shall not have peace. My people, make una watch this video. Some of you are just friends with some people because you share the same enemy with them. Our bestie, friendship my butt. For those over sabi, over sabi people, because say una see say Izzy with Blessing CEO get quarrel, and Izzy na him be the common enemy wey una with Blessing CEO share. Una come turn Blessing to una best friend. Una think say Blessing no get sense as una no get sense. Now, before Blessing CEO end all this in saga, he used that one word, that video wey he make, say when she was referring to all the Edos, all the mother, yeah, because she said Benin, na Edo, Benin is just a state. Sorry, it's just a city. Yes, inside Edo State. So Benin na just city, na the capital wey dey inside Edo State. So that video wey Blessing CEO do, she was also referring to una wey una be over sabi. I'm an Igbo lady, like Blessing CEO. And I will never support her insulting other people's mother, no matter what. No matter wetin dem do, na their problem. Na their problem. She has no right whatsoever to come out, come dey talk, dey carry her mouth, dey go. Since when he and Izzy dey get problem, Izzy never insult Igbo people. Izzy never insult Igbo people. She never carry mouth. She never make this fight say na tribal war. No. She came out and said she was fighting for Very Dark Black Man. Yes, as in brother, as in brother. Somebody else fit come out say, "Ah, I dey, okay, I wan defend Blessing too as my own Igbo sister. Na Igbo, na Igbo." Something like that. But she never open mouth say she insult the tribe, Ebonyi people as a whole. No. Abi una think say Izzy no know say Blessing CEO na from Ebonyi State? Even after Blessing CEO don still curse Edo people, Benin people, Edo people, Izzy never still insult her state. I'm not supporting Izzy. I want una get me right. I am not supporting Izzy and I am not supporting Blessing CEO. No. I just dey on the side of truth. Una wey una carry this matter for head, una don see video. Just how many minutes for am to end the saga? Blessing CEO say he don officially comot hand for the saga. He no wan do again. Because why? She don use una. Una don make una sef available. He no even beg una sef. Because the first time when the girl came out and be making video, she make only one video reply to Izzy. Make the second one say she no want, no be all barking dog dem dey answer. She rest, she no come out again. Now una come go dey dig video, dey dig, because you una see Blessing as avenue to take attack Izzy, because na him be the common enemy wey una dey share with Blessing CEO. No be because una love Blessing CEO. Blessing CEO know say una just wan use her take saga Izzy. Una just wan use that medium wey una see take dey saga Izzy. Una dey complain say Izzy put mouth for matter wey no concern am. Why e go put mouth for matter wey no concern am? But then na una do am pass. Na una prolong this saga. Na una make this matter come escalate like this. Na una send Blessing CEO. Just like she said, she said she never knew that Izzy did ashawo. Say she no know. Say he did, Izzy na do runs or he do okpo or whatever. Say na when they come dey send her in video, in this, in that, different, different thing. Just because una want make Blessing CEO win the matter. Una want make Blessing CEO win the saga. Una no know say Blessing CEO no even dey find saga to win. She just wanted to make some points and then she go. E just use una. Una make una sef available. You know say na just common enemy wey una share. Una don first get problem with Izzy before she come even get wahala with the Izzy. All of una wey una don first get beef with Izzy far back. Una just see her as opportunity to take saga Izzy. No be say una love her. She know. Na una no get sense. So why are you excluding yourself from the video wey Blessing CEO do? When Blessing CEO said Benin, Edo, she was not referring to just Benin, because Benin is just a city in Edo State. Blessing CEO is referring to the whole Edo. Yes. So you that you are doing over sabi, stop pretending like you are still supporting Blessing, because pride now no let you come out come say, "Blessing CEO, after supporting you, I was on your side. Why will you go and make this video? Why will you go and make this video referring to all mothers from my state?" Pride no let una come out. Una still dey pretend like say una dey support Blessing CEO. Deep down, you know she's also referring to you. You wey you dey abroad, abeg, which company your papa get? Swear with your life, swear with your intestine and your kidney, say no be ashawo you too dey do for that side. So why make it look like Blessing CEO is referring to only Izzy? No, you are also from Edo State. So you too, Blessing CEO refer to you even after using you. Shame on una. I'm an Igbo lady, like I said. I am Igbo like Blessing. I don't support Blessing for what she said. No. This is not about tribe. No. But Blessing CEO is also referring to you too as an Edo person. You wey support am, all of una wey una bring una ugly head come out. Old people wey no know their self, una no dey shame. Una just old for nothing. Men, all of una wey me dey see wey come out dey disturb Izzy. All of una senior Izzy. All of una wey come out dey saga Izzy, use Blessing CEO as an avenue to saga Izzy. Una dey put mouth, dey do the, una senior Izzy for age, una don old. No, una too, una retired okpo, una be okpo. Even as una dey husband house, una still dey do the okpo for that Europe. That Europe wey you dey, no be okpo una still dey do. Why judging or that, why making it look like Blessing CEO remove una comot for inside the matter? When Blessing CEO make that video, did she mention una name say so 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 person, so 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 person, so so person wey una give me a video, una no dey inside o? No, she was referring to all of you. Whether una mama na from Edo or your mama, as long as you are from Edo State, whether na your mama from the Edo State o, whether na your papa from, in short, especially if your father is from that Edo State, yes, you are an indigene of that place. Whether your mama na from another tribe, as long as your father is from Edo State, she was referring to you. All of una wey una support Blessing CEO, she dey refer to all of una. As long as you are an Edo person, and you dey that abroad, she dey call you Ukpo. Just so you know. Stop pretending like you don't know that she was referring to you people. Stop making it look like she was referring to just Izzy, like she exclude una. Izzy, why you come dey shout na? Why you come dey shout say Blessing CEO? Na true she dey talk. Blessing CEO is saying the truth. One come out dey preach, dey preach. You are preaching and you dey inside the Okpo. You are preaching and you are inside Europe. You still dey do the Okpo. When you go the Europe, wetin you go do? How you take go there? Na on scholarship you go? You go school? Na school you go do for that place? Na government carry you go there? Wetin you go do? You go dey judge sinner wey dey sin. The same sin wey you dey sin, another sinner wey dey sin am, just that him dey sin am in a different way, in a different form. You dey judge am. I don't get it. Why are you people hypocrites? Why? Wetin happen? Why be say una wey una be my gender, una no like una sef? Why? Blessing don use una finish, e no need una again. Yes, make una enter house, e no need una again. Una don get followers since 1900. Followers full, some of una get 50 something, some of una get 100 and something. Yet una page no get head. Una page no get head. Na this Izzy and Blessing CEO matter. Na una come take feel say una wan take raise una page. Shame on una. Una no see content full outside, make una go do. Shame on una. Blessing, just so you know, I want to let you know, Blessing CEO is referring to all of you. Both you wey send am that video, all of una wey una be Edo people wey send am that video, she's referring to una mama. Una mama na e dey talk to. Na so I talk o. Now, just so you know, in case you dey pretend like say we know, stop pretending. The matter pain you. E pain you because you be Edo person. You dey abroad, wetin you dey do there? No be the same okpo you dey do. All of una na okpo for that abroad. So stop talking nonsense. Talking like say Blessing CEO no mention your name. Yeah, wetin you dey talk na true, na true, na shame make una come make that video. Una na shame. Una no know as una go take talk say, ah, Blessing, after I supported you, why you come do like this? She send una message. Now she dey refer. Now una mama, all of una wey dey come from that Edo State. As much as she's referring to Izzy, she's also referring to all of una because she generalize am. She put am say Edo, Benin. So she was also referring to you. So stop fooling yourself. Agbaya people wey no get sense.